zol, 70 zol, héttu de asé, ehón alhamdulillah, 20 zon héttu de asé, emtihan dibolla buli aré. Ó, beca beci cúkuriya huzurore. Hom thaimor bútore de asé, onor forisore de asé, añára zodi yián loi buli aré, añára huzurottún zanibálla sai de. Añárar badadattu fúnilam de, yar age accíl buli hoór, maze añára lon no fai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó huzur? Alhamdulillah, rahmatu Allah. Añára faridde óite gele huzuror nam manore zanibálla sair, fúañre Bormat hon zagat accíle ar ehón hon zagat asó, yiánore añára hoiba buli acá gorir. Añár nam óilde Moulovi Muhammod Isa, añár Bormar thíkana óilde Busidong elaka, Mingiri. Ehón táki de Jamtuli kemp 15, C block, C2 maze, Mosjid Aksar maze hemot gorí. Beca beci cúkuriya. Ar onottún hodún cágirid fuain ókkol asé, yiánoré yó añára zanibálla sair. Añáttún 100 lóti cágirid fuain asé. Onottún 100 foijjonto cágirid fuain ókkol asé. One zibá niki aziya onor fuainore eçé de asé emtihan dibolla aiccé, héçe onottún zibá niki kaida kitab asé, íba foraite onottún hotodin foijjonto cómoi laiggé? Alhamdulillah, añáttu kaida kitab íba foraite 6 mac foijjonto laiggé. 6 mac fore aziya emtihanor maze córik óilam de. Ó, ere huzurottún añára zani faijjí de, kaida kitab zibá niki asé, íba foraite 6 mac foijjonto laiggé. 6 mac kiyólla laiggé de hoódde óite gele, ziín niki fuain ókkol asé, fuain hín cóñço cóñço de hétolla buli aré, fuain hínore banon ar tuli anon muckil, ar fuain hínore ítarar zehen ziyán niki fonnár dafa ziyó gottún ítara kélaibar dafa mar de asé, ki gorí félai, ítara félai de félai de hétolla buli aré, ítarattú 6 mac laiggé de. Kintu añára zani endilla moulovi sáb ókkol ar añárar mastor sáb ókkol ziín niki asé, añárar dhoilla amam báiyain ókkol zetará niki asé, ítarattún 1 mac ar 2 macor bútore de asé, tará kaida kitab zibá niki asé, ibáre céc gorí félai fare. One añárar komiunitire, Rohingya komiunitire, Rohingya fonnar babote ki hoito sóde? Alhamdulillah, añárar Rohingya fonna ibá añárar mazottu lon no fai, yar age añárar badadattu fúnilam de, yar age accíl buli hoór, maze añára lon no fai, ya abar eçé kempot aiyére, 2024 lóti abar sorso óiye, añára foijjonto foóñsi ai. E nizor koumor zuban loiyére añára kélai farir, añára hotábattá hoi farir, lekí fore farir. Etóri foijjonto añára oinno koumor zuban loiyére de asé, udoijja zuban loiyére solilam. Ya aziya lóti añára de asé, fuain tuli farir, fora foriyére, nizor koumor báca añára beggúne zani farir, nizor koumor báca loiyére añára mumkin nizor izzotore soli faijjum buli acá gorí. Beca beci cúkuriya onore. Añára ehón aiyóre areggúa ustador hañsé foóñsi giyói. Añára ibáttu zainnúm, ustad ibár nam ki nam, yiánore de asé añára zanibálla zaiyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam. Añár nam óilde Maulana Nur Muhammad Sah. Añár bafor nam óilde Ziaul Hasan. Añí óilam de Busidong elakar Mingiri Gongor Fate Ali Fara. Ó, beca beci cúkuriya huzurore. Hom thaimor bútore de asé, onor forisore de asé, añára zodi yián loi buli aré, añára huzurottún zanibálla sai de, one ehón hon zagagánor maze de asé fonna foror, ar onottún hodún anik de asé student ókkol asé, yáni cágirid fuain ókkol asé, yiánoré zanibálla sai. Alhamdulillah, cúkuriya, one sual goijjé de yián. Añí óilam de kemp 15 Jamtoli, C block, C1 or añár gór óilde, añí fonna forainde zaga óilde C2, yián nam óilde Supa. Toi añáttu student fuain asé de, 110 zon lóti fuain asé de. Toi bútore beci gura gura gunore aijjó cúru no gorí. Kintu dhoóñr dhoóñr saiyóre cúru goijjí de 20-50 zon asé, er bútore 20-30 zon ehón emtihanor maze accíl de. Beca beci cúkuriya, huzurottún 100 hoto zon foijjonto fuain asé de héçe bútore, kessú fuain ókkolore héntun basi basiyóre loiyóre de asé añárar zubanor fonna ókkolore de asé añárar koumor fuaindóre foraidde yián añára huzuror zubanottú fúni faijjí. Huzurottún zibá niki kaida kitab asé, íba foraite hotodin laiggé de? Macállah, íba foraite 5-6 mac lóti óiye foraite, ye furai giyé de. 5-6 macor bútore kaida kitab zibá niki asé, yó góre foraiyóre, ehónor wottót maze emtihan loibálla fuain ókkol emtihanor hólot maze aiyóre foóñice goi. Onorá beggúne dua goríban, zaáte fuain ókkole fonna foriyóre nizor koumor namoré duniyait maze baki rakí fare goríyóre, onorá beggúnore bidiyo sóiya de, fúniya de, zetará niki asé, ítará beggúnore duar aros gorír. Rohingya koumi fonnar buçot maze Rohingya fonna loi mehénnot gorédde héçe bútoror areggúa mastor loi añára ibár forisoi yó diyum, ar ibáttu hodún fuain ókkol asé, fonna foraite hotodin laiggé hoódde jinis beggúne añára huzuror zubanottún fúnibálla kucíc goijjum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huzuror nam manor zodi añáráre hoi faro de óite gele añára beca beci kúci óiyum. Ar huzure hon zagat maze ehón fonna foro, yar age Arkanot maze hon zagat maze onoro gór accíl, yiánoré zodi añárar muúntu tuli dóro de óite gele añára jinis yiánoré zani faijjum. Añár nam óilde Moulovi Muazzam Hussain, bafor nam óilde Dil Muhammod. Añí Arkanor thíkana óilde Mondur Doiya Kundum. Te ehón táki de Bangladecor kemp 15 Jamtoli B blok B eçor mazé Mosjide Aksa mazé hédmot gorí. Onottún aziya endá nidé sidé dase añára beca beci fuain ókkol dekí de, héçe bútore onor howá fua asé ze? Añáttun dase mani fuain asíl bekkún total 70 zon, héntu dase ehón alhamdulillah 20 zon foijjonto dase emtihan dibolla buli aré házir. One fonná foróde zaga yíanor mazé 70 zon fuain asé, éntun aziya emtihan dibolla buli aré 20 zon foijjonto fuain ókkol emtihanor hólor mazé aiccé. Beca beci cúkuriya. One añárar Rohingya fonná sombonde, Rohingya community re ki hoibálla soóde? Alhamdulillah, Rohingya fonná sombonde Rohingya community re dase añár torfóttu ekkán hotá hoitté dase, yá zendilla mehénnot ókkol gorí, aró endilla murubbi aró bekkúne kucíc gorí, muúmikká zodi añára ibáre zodi baráibolla saájjo gorí gile, to añárar koumottú ekkán dase bála ekkán notija nigilibo de yián dase acá gorí. Beca beci cúkuriya. Añárar community zodi, añárar fonnar zodi foródde óite gile, bála ekkán notija neelon yíanor mani motolob bout kessú óit fare, onora beggúne buzóde héçe bútore ziníc yíanore fúniyore zodi amol goróde óite gile, añárallá buli aré Rohingya community lla beca beci faida óibo de yián añára uzuror hotáttun zani faijjí. Beca beci cúkuriya uzurore. Assalamu alaikum. Rohingya Koumi Fonnar Board or under ottu ziín Rohingya fonná cúru kitab or emtihan lowa zar, éçe bana leká loi de no, foráiyo loi. Sai fori, fossé diya. Sakin, ze horof uwát afor, ifor, ufor, efor, ar, ofor no aibó, híba sakin óibo. Rohingya zubanot ekkulattat sakin ín hoggúa ói fare. Sakin hoggúa ói fare. Macállah. Nafan. Ma ifarsa mes. Ma? Ma ifarsa mes. Mes kena hos? Ma ifarsa mes kena hos? Ma ifarsa mes. Hé. Ha, ha ifarta hot. La ifarta lek. Ha ifarta la hot. Ói, ar kan dukkulo sai? Dula, ga ufor gu, ra abar ra, gura, da ufor du, la abar la, dula, dura, dula, sa ufor su, ra abar ra, sura, da ufor du, fa abar fa, dufa, sura, dufa. Añára ehón aiyóre areggúa fuar dháke foóñssi, fua ibáre kessú ziníc ókkol forá dibálla uzure kitab forá de sukuler, sai ibáre honnán de. Toi ibá ye emtihanor sual hába ziyán gossé, yían ore dase ebábe goijjé, onora soón. Toi ibáre honnán de ibá forá sai do sai. Hárbai, hárbai hoóde eén uggúa zur homola abas de, zibá galottú niyóille, zur homolor zoriya ekkán hár abas aiyé fán lage. Macállah. Misa. Ma ibar misa, abar hárbai sa, misa. Mura, ma ubar mura, abar hárbai ra mura. Ende bolo sai. Fakka rasta, fa fakka, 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 fa. Tosir abas matibo na matibo? Fa fakka, tosir na matibo? Tosir asé na ni? Fa fakka, tosir fak, ka fak. Fak no. Fa fakka, tosir fak. Ka fakka, fakka. Fa fakka, tosir fak. Ka fakka, fakka. Rasta. Ra fak, sa, tosir ras. Ras. Sa fak, sa, rasta. Yián asé, yián motom asé. Zottone rotton. Yián mane ki? Zottone rotton yián ki hoito sadde? Hé? Zotton goille rotton ode. Bare de. Macállah, beca beci cúkuriya. Ibá fua ibáre ziyóntu ziyóntu forá diye, yóntu yóntu fori faijje. Ehón aiyóre añára areggúa boinor hañsé foóñssi goi. Ehón añárar Moulana Nur Boicór sáfet asé. Fua ibáre dibálla uggúa asé, kiyóre sar? Fatare tuaiyé, ibár sual hábos óilde. Yián sual hábosor mazé kibábe goijjé onora soón. Yar fore de añár boin ibáre onorar daháir añí. Tai uzur honnán de ibáre sai do asé uggúa. Kintu ora, yián kiyór sobok ibá? Iforor sobok, macállah, behétor. Arekka dhoóñr gorí hoó tu. Leko arfo. Ezo goró sai. La efor leka, ofor hárbai ko, leko a ofor ra, ar leko ar. Fa ofor fo, ra ofor te ra. Leko arfo. Ezo goró. Za ofor za, ta efor ti, zati. Fa ofor fa, ra efor ri, fari. Ma ofor ma, ta efor ti, mati. Fa ofor fa, ra efor ri, fari. Fari mane ki? Fari mane fari. Onora, e boicó de, ibáre ki hoó de? Fari. Endilla añáttu fottíkka hotá ki añáttu buzí fara foribó. Ar ziyán buzí, fori fari buzí fara foribó mane? Macállah. Fari hoó de, fari. Yián foro, yián ki foro? Mockó. Hé, ezo mato. Ma ofor sa, mockó ofor tela. Ma ofor. Ma obor sa. Ma obor. Ma obor sa. Moska obor dela. Moska, há. Na, name, dame. Na obor na, ma ebor me, name. Da obor da, ma ebor me, dame. Aste aste foriba, dui foriba, dorkar nai, yián to. Name. Ja, ja obor ja, na ebor ne. Há? Ja obor ja. Ja. Ja obor ja obor ja, na ebor ne, jane. Jane. Ma obor ma, la ebor le, male. Jane male. Macállah, macállah, beci beci. Ebar dhake foóñiccé añárar boinor, to ibare fora diba lage, uggwá fatar tuar. Sai, honnán fora diba, sai, huzur. E, fuane, ki diba lage? Ubor sobok. Bole, hon, yián tui fora sai. Ekka dhongi foro, ar foro. Leko ar foro. Há, foro. Ula. Ula. Ka ubor ku, la abor la, kula. Ra ubor ru, za abor za, ruza. Da ubor du, la abor la, dula. Dula mane ki óito? Dula ari. Dula fore, dula dula no foris. Mace boice de hoila gori dikkene saf gori. Dula. Dula no. Dula. Te bade diba? Ma ubor mu, ra abor ra, mura. Mura mane? Macállah, macállah, beci behétor. Yián to asé? Era no sai, era no sai. Mane cúndor dahá zar halot. Ento kotá sai, ento cúndor dahá zar. Ókkol ere de fuain dekór, fuain leka hondilla cúndor sai, ere beci cadiya maiyafuain ókkol. Itará sual hábor ziyán diyán furussá báfa báfi lekí diyé morot zer fuain ókkola. Añí onoráre maiya giya morot fuain deháiyum. Toi onorá sóna morot fua uggwá gura fuaiya. Añí fua ibáre tuáñráre dehái. Sóiya hokkíni icára fuaiya. Hondilla cúndor gorí raikké. Añára ehón areggwá fuar hañsé zaiyum, onoré fua areggwá dehái, udu morot fuain uggwá dehái, endo no. Toi itará hondilla gorí ar dase furussaf gorí lekí faijjé de jinis ín onorá buzí faribán. Leká beci cúndor, macállah, macállah. Areggwá niya, onorá areggwá dehái niya. Fua ibár leká yó dase cúndor. Toi gura gura fuain.